Tonao, nang di yek na ba yamin na ibo? Nang khara section ba phay ko? Yek na ba ya masukai de? Ai na mawa am ta lo de. Ai se Tonao ni Tonao. Hoi ne. Nang on da Tonao na te na kanana hairage. Ai na haibadi nang khu khara selu haibani. ado pupu tomba wasabi habi bunupido magi mitrangi nungdo thibada mating pangbiu haingne alambani haipa adugane Tonao chairaga thadokrabani Tonao da hairaga kari bukana rudoino. Mana wasabi gi mateng pangba ngamoi. Pupu tomba adu maine ka di hainu he. Ai se khunji gi khwai gi singba mi ni ne. Haujik ti ne ai thabak kanna sura doini. Yare. Nangi na thaudo taujaro. Ayo ima. Koi na chikpaji yamna nare ne ima. Ayo. Hai, kok ngamba. Koi na chikpagi nari base nang khakta natte ne. Ai su nari bani ne. Aduk thinglaba amamba duda kadomdagi khoi laklaga chiklibano ha. Ima. Khoi do laklaga. Ai khoi da chikpa natte. Khoi do ai khoi gi mitrang gi nungdo na thokhalaga chikpa ni ne ima. Kari haiba. Ai khoi gi mitrang gi nungdo na thokalibani haiba. Hais, mitrang gi nungdo di kadai da lei hore. Kok ngamba. Mitrang gi nungdo khoi chikpam da tahora male ne ima. Tonao ibo nang sum mafam sida matang jana lakla maboy re. Ima, masigi mitrang gi nung sei. Tonao gi makhon mun na khangi. Tonao na thogu haiba khuding thokpani. Khara section da ba yaro ima. Hais, masida hatu ngang laga bai krise. Tamna lai kok ngamba mama masa malida. Mani ne, makhoi mama masa ni ne. Makhoi mama masa si handang mitrang gi nungdu pai bidagi. Ja choi da tawrak pa yai. Makhoi si khara kupna sena basangi. Ta Tonao do helicopter ma leirabane haba. Madu donga ne mana mathata ko pai bado as ai di amna ngaujai haba. Ha, ta Tonao bu helicopter ma leiri hairo. Adudi mati senam parizani na. Anga ai mayam uningi haba. Sikabo pia maga unage hauradi yari. Andudani aina thawayam nungaitrisi. Ima. Bema, hareda. Isana singpurakpa. Sak maido nang thagat pa horamo. Ima su sanglage. Hoi ima. Aigi chanupi ase haujikti mapung marei phaba haibado oirido. Mayum makai panbagi matam su yausilakle. Mana mayum makai pankrabadi aibu itomta kamdongna lehaugadoribano. Lukrabigi machanupi inge laigi masak matau phajabagi pau adu mathang sandokhibana laibak sinba thungna khangnaraklammi. Nongmadi ningthaugi lanmi ama inge laihoigi mayumda inge laibu mangonda thajabiro haijaba laklammi. Ima ibema nachana khurumjari. Ibungo nahak na imagi yumda lakpabu kari haige haibano. Ima nachana laksariba se imagi chanupi inge leibu aingonda thajabiro haiba laksabani. Aina khanbadumak thokledana. Ichanupi asidi lanmi asida thajaba yaba natte. Ibungo nahakti koina chatpa lanmini. Aigi ichanupibu matomta hundoglamlaga nangdi nasagi na thawna hena lui khanduna sathokinido.
Matam aduda isa nupida matom tawana layhawbado. Imadi yengba ngamloy. Adunane ibungo nangonde isa nupibu thajaba ngamloy. Nang imabu waroganu Imana takpirba punamak achumba ngaktan. Fare, Imana yabidrabanina nacha amuk hana ingelayda yetlaro. Adudi nacha amuk jasarukige. Lanmi asidi chatkre. Mama aina hei singna thaidok thaijin tawduna ichagi tunggi punsida nungaina laijananaba sinba tabani. Hush, nupi asidi unthong na sangkhon na phajakreda. Hoine itaw. Haigumdana magumna phajaba nupidi amuktasu ukidri. Ngai kho nupi masa wari shana khisi. Kari takpigadabano? Hey, nupi masya nangdi nasakpu onthok na phajareda. Nangbu kadaidagino? Aigi lambi thadokpiyu. Leikaigi ibung ipwasingna ukhrabadi yamna phajade. Ai chacharukhige. Itaw, nupi asigi matung ina duna mayung khangdoklusi. Hoi itaw, lao jalasi. Ima, kadayda chatpigadawribano? Bema, hingkol se napi ngakta ngairi. Ima amukta phoirukige. Adudi ima, hingkol janglingayda hore nungdangi insang so dum hikpiro ko. Hoi. Is, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯔꯕ ꯇꯥꯛꯄꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ. ꯏꯁ, ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ? Hey Hanubi, hujikta changkhiba nupi masadu nangi kanano? Ibungo, aigi isanupini. Kari haige haibano? Oh, nangi nasa nupi oire. Adudi yamna phare. Nangi nasa nupi ase aikhoi pame. Aikhoi da thajaro. Is, kamdawni tawriba sidi. Makhoidi tawgi haibata ngambani. Karigumba aina yadi ngamloi hairuragana ima isabu amuk awaphamda taragana kamdawba. Hare, ai isabu kandaba yadi. Hey Hanubi, nasa nupi asi lawjeragi hairaga karigino tumina lairibadi. Nana adubu pangbro. Ibungo, amukta sagat pikino. Nati, nakhoi anina aigi isa nupi asibu paame nungsi hairiba asibu aigi isagi asengba maming kari kawi haiba nakhoi anibu khanglabro. Kaino? Nangi nasa nupi asigi masakse hek yengba matamda lainagum tathot na ningchije. Nupi haiba sidi lairanga pangkhatne. Masak matausu singen lairang bungomje. Aduna magi mamingsi lairang ngambi soidana kaurangane. Ibungo, nahak na hariba minga dulali. Aigi isagi mamingdi lairang ngambi kaudi. Ash,
नुपीगी ममिंगबु करिनो इराय लाय खरपोनी फजब लई अमगी ममिंग सोइदना थोलमगनी नंगी नसा नुपी अदुगी ममिंग शनारई कौरमगनी इबुंगो मधुसु लाली नखोइना अईगी इसागी असेंगबा ममिंग हाइद्रि फावबा अईदी इसा नुपी असे नखोइदा थाजबा ngamloi मी अमतदा इसागी ममिंग हंगबसु यारोय नसा नतोमतना खंगजरकपा मतम अदुदा इसाबु थाजगनी नंगी नसा नुपी असिगी ममिंग नोंगमदी अई खोइना सोइदना हाइगनी इमा बेमा फरेदा इसाना सिंग पुरकपा साक मैदो नंग थागतपा हौरमो इमासु संगलागे होय इमा अईगी इचानुपी असे हौजिक्ति मपुंग मरई फाबा हाइबदो ओइरिदो मयुम मकई पानबगी मतमसु यौशिलकले माना मयुम मकई पानख्रबदी अईबु इतोमता कमदौना लेहौगदौरिबनो लुख्राबीगी मचानुपी इंगे लैगी मसक मतौ फजबगी पाव अदु मथंग मथंग संदोखिबना लैबाक सिनबा थुंगना खंगनरकलमी नोंगमदि निंगथौगी लानमी अमा इंगे लैहोइगी मयुमदा इंगे लैबु मंगोंदा थाजबिरो हाइजबा लाक्लमी इमा इबेमा नचाना खुरुमजरी इबुंगो नहाकना इमागी युमदा लाक्पबु करी हाइगे हाइबनो इमा नचाना लाक्चरीबा असे इमागी चानुपी इंगे लैबु अइंगोंदा थाजबिरो हाइबा लाक्चबनी इस अइना खनबदुमक थोकलेदना इचानुपी असिदी लानमी असिदा थाजबा याबा नत्ते इबुंगो नहाकती कोइना चटपा लानमीनी अईगी इचानुपीबु मतोमता हुंदोकलमलगा नंगदी नसागी नथौना हेना लुई खंदुना चथोखिनीदो मतम अदुदा इचानुपीदा मतोमता वाना लेहौबदो इमादी येंबा ngamloi अदुनने इबुंगो नंगोंदे इचानुपीबु थाजबा ngamloi नंग इमाबु वारोगनुको इमाना ताकपीरिबा पुनमक अचुम्बा ngakतनी फरे इमाना याबिद्रबनिना नचा अमु हना इंगे लैदे येतलरोय अदुदी नचा अमुक जसरुखिगे लानमी असिदी चटख्रे ममा अइना हई सिंगना थैदोक थैजिन तौदुना इचागी तुंगी पुंसीदा नुंगाइना लैजननबा सिनबा ताबनी हईस नुपी असिदी उन्थोंना संखोना फजख्रेदा होइने इताव हाइगुमदना मागुमना फजेबा नुपीदी अमुक्तसु उखिद्रि ngai khonu pi masa wari shana khisi करी ताकपीगदबनो है नुपी मचा नंगदी नसकपु ओंथोकना फजरेदा नंगबु कदाइदगिनो अईगी लंबी थादोकपियु लेकाईगी इबुंग इपासिंगना ओख्रबदी यामना फजदे अई चचरुखिगे इताव नुपी असिगी मतुंग इनदुना मयुम खंगदोकलुसी होय इताव लाओ चलसी
ꯏꯃꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯕꯦꯃꯥ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯁꯦ ꯅꯥꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯣꯏꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯆꯪꯂꯤꯉꯩꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛꯄꯤꯔꯛꯎꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ इस ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯔꯕ ꯇꯥꯀꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ इस ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ 이붕어 ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯥꯖꯔꯣ इस ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯇ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯒꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯗꯨꯕꯨ ꯄꯪꯕ꯭ꯔꯣ 이붕어 ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯥꯎꯒꯠꯄꯤꯈꯤꯅꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯅꯥꯒꯨꯝ ꯇꯊꯣꯠ ꯇꯊꯣꯠꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛꯅꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯁꯤꯡꯌꯦꯟ ꯂꯩꯔꯥꯡꯕꯨ ꯉꯝꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯉꯝꯕꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯧꯔꯝꯒꯅꯤ 이붕어 ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯉꯝꯕꯤ ꯀꯧꯗꯦ ꯑꯁ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯐꯖꯕ ꯂꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯀꯧꯔꯝꯒꯅꯤ 이붕어 ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯁꯥ ꯅꯇꯣꯝꯇꯅ ꯈꯪꯖꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯌꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯛꯆꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯂꯛꯇꯦꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯝꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯅꯥꯗꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯃꯔꯝꯗꯨ ꯈꯔ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨꯗꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯊꯦꯕ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯂꯒ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯆꯣ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯅꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ
Noi anina kok saiba adugi maram ai loina khangene. Nupi adugi maming khangdok badi irai lai khraba bonida. Adubu nakhoi anina aingonda hainingdrabanina yare yare ai salage. Maruk theba amuk tangai biko nangna ai khoi anigi mateng hek panglaba nangna hairiba makhai ai khoina pigani hayu maruk nangna kamdauna nupi adugi maming khanglak toino Madudi irai lai khraba potni nakhoi mafam masida lengdana leiramu ai nupi adugi maming khangdok lukhige. Bema, ingelay, nang butabro. Imungdagi thumokto, amukta puthorao. Hoy ima, Oh, maming khangle. Inge lay haiba. Ay yam thuna umangda chatuna. Pau tamlurage. Ish, masigi haina wasidi onthok na hawkranida. Onthok na hawrida. Ngasaygi nupi maming dubu kari haiba. As kaukhrene. Lay haiba amadi yaukhibanine. Oh, ningsinge. Numit lay haiba. Marup ani, ay maming khanglakle, nakhoi kay matawarurano. yam nungaire marup maming adu kari kauge hairao Nupi adugi maming numitlay kawi marup. Numitlay kawi marup. Nangna haribasi chumdi chumiko. Hoy haibani, chumlabani, magi mamana kaubadu, ay ina sinataraklabani. Fare marup. Nangna apambado hairo. Ay koi pirage. Sana lupa khara piro. Aduga ahaw ba uhay napi singbi kharaga piro. Aduna adum yare. Fare marup adudi ai khoigi itung ilau nangi apamba pumba ai khoina pirage yum masi kana leibage yum masi da leiriba mi khuding mapan da tholo Hoy, Hanubi! Ngasidi, nasa nupi asi akoy da thazaro. Nasa nupi asi gi maming ay hojikti khangle. Nanggi nasa nupi asi gi maming numitlay kawi. Hojikti chumlaba natro. Waraubiba yadi ibungo hoy. Aigi isa nupigi mamingdi numitlay kawdi. Ibungo ne isagi mingase chumna haiba ngamdrabanina mabu pukiba yararoy. Ha, kari haiba. Nasa nupigi ming numitlay kawde haiba. Kawde. Aigi isa nupigi ming numitlay kawde. Yeah. Keba machaduna ikoida namthak tawraba. Lakchakreda. Itaw, handakki matangshidi onthoknasu thina sopkhreda karisu leitaba theba masa amada thazarubra haibabu khoidodum sawningla ida itaw Madugi wadu toklasu ita. Khalluraga henna dum sawningba helakani. ho nupa, nakhoi anina nathwai adok wari do, ay mating pangbige.
ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯃꯥꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯖꯥꯎꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯩꯅꯦ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯒꯅꯤꯍꯦ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯀꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯉꯦꯂꯩ? ꯏꯁ, ꯃꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯐꯔꯦ ꯎꯆꯦꯛ, ꯅꯪ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯏ, ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏ, ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯨꯝꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯒꯅꯤ, ꯈꯪꯖꯧꯍꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯗꯥꯀꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯐꯅꯦꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯁꯥꯗ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯣꯟꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯆꯥ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ, ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯎꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ꯫ ꯀꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ
ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯃꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯀꯧꯖꯩ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯒ ꯑꯩꯒꯇ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯗꯥꯀꯨ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯗꯥꯀꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯛꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯣ ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯑꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯏꯉꯦꯂꯩꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯅꯕ ꯅꯅꯥꯎꯅꯁꯨ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯝꯒꯦ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥꯔ ꯅꯨꯄꯤꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯄꯥꯎ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯎꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯠꯇꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯣꯠꯄ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯆꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯅꯨꯄꯥꯔ ꯅꯨꯄꯤꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯄꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯧꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯐꯒꯅꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯂꯒꯦ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤꯌꯦ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯦꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯦ ꯆꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯆꯦꯄꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯧꯍꯟꯕꯤꯈꯣ ꯐꯒꯅꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ
Itaw, ada sagol thawduna lagle. Nupa sidagi ayaw po chay kudingmak munduna lahorase. Shed liba pizol la sinadi. Isam sambo misam dinatre. Ning thogi lan mi sing soy dana oiram gani. Pare itaw nupa se kam la se. Adudi sumdawrasi itaw. Ay khoigi potyan yawraba hidakse mangonda pitaklasi. Aduga ayaw po chay kudingmak mulhorase. Nupa sagol adu amuk ta kam. Wari amata sanakisi. Kari wari oirabano. Ay sining thogi manakta aruba pawa matamge haiduna lakpani. Yaradi ay chatchakrage ay gilambi thadokpiramu. Nangsu lamsang lakbagi waramlani. Aduna swaida ngahak wathaba oina ahauba hidak khara thakminnakisi haibani. Kuigadaba natte nangbo. Kumtharao. She, si taksillu she. Yamna hauba hidakni. Nang she, yengbada achamba mi mande. Ning thawgi lan mi sing oiramgani khanbadagi. Ai khoina nangbu kaino ma chamin na khige khanbadagi nangbu khamlakpani. Se thaksillu. Hoi, ay thaksinge. Ado yamna kuibadi yaroi. Ay ining thogi manakta chepaw ama piba lakpani. Hoida, ay khoisu khangi. Kaisu kuiroise. Sat adum thaksil. Nangna amuk wa ngangduna leirabadi hena matam suan thakrani ne. Hojikti nupa sigi masada yaurakpa potjay kudingmak loina loktoklase. Masidi shana ngaktani. Muthokna nungaireda. Karino masidi. Ining thau ibungo. Aikhoi anigi yamna nungsiraba isanupa ama phangjare. Ining thauna langam phiral paiduna tekta kaiduna yumda halakpadu nanauna ngaijaramge. Phatraba daku anigi makhutta awaba kaya nangduna leirurabi aihakpu. Ining thaugi thaujaldagi leimarembi mingthol pibiduna nungaina leihanbibani. Maduda sunatana hojikti ining thauga aikhoi anigi nungsiraba ichanupa amashu taibang mapuna thauzanbiduna aikhoi khudol tambire. Athuba matamda yumda hanbirauko nahaki ingelai. Iya, lakjayda. Ingelai nahakna aikhoi bu namthak tawramlaga ningthogi leimarembi oiduna nungaina leithokkiba. Phai nangi nathakta aikhoina soidana laman khumni. Itaw konungda sattuna ingelagi mathakta laman khumba haibase araiba ama oiroi. Aduna aina khanbada chepaw asida lan isinduna ningthau adu mathwai nungai haloidabani. Mathwai nungai tana lan soknarabdi khudong thiba thokpa haibase adumak soidraba wafamni taw. Nangna hairibadusu yamna chumi. Adudi aikhoi ani hojik kamdausigge. Chepaw asida aikhoina lan isillasi. Masa nupa ama poe haibagi mahutta phatraba soren mimana traba ama oina poe haina isillasi. Madu tabada ningthau adu wakhal nungairaroi. Maram maduna mahak lanpham maduda mathwai tharani. Adu oirabadi ingelai busu aikhoina puduna laklani. Amadi ningthaugi maral mathum pumnamak aikhoi anigi oiba yaragadabani taw. Nangna hairibado yamna chumi itaw. Adudi ai chepaw ase onthoklage. Ashubna daku ani aduna chepaw gi warol adu onthoklamlaga ningthaugi lanmi adugi manakta chepaw adu thadaduna thanamlaga makhoi ani su mafam adudagi chetkirami.
ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯆꯦꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯉꯦ ꯂꯩꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯄꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯁꯣꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ 이닝ꯊꯧ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ? ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯆꯦꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯆꯦꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯆꯦꯄꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯈꯪꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? 이닝ꯊꯧ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ 이닝ꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯁꯣꯏꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯍꯩ, ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯆꯤꯜ ꯅꯌꯥ ꯍꯦꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯁꯨ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯣꯛꯎ, ꯑꯩ ꯆꯠꯀꯦ꯫ 이야, ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯛꯆꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯦ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯆꯦꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯏꯉꯦꯂꯩꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯉꯦꯂꯩꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯗꯥꯀꯨ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯐꯩ, ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯌꯧꯕꯤꯔꯛꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏ? ꯏꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯔ ꯅꯨꯄꯤꯔ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ? ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯄꯥꯎ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯔꯥ? ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯦꯄꯥꯎ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯆꯦꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯗꯥꯀꯨ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯌꯦꯠꯂꯝꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯗꯥꯀꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯠꯂꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ? ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯉꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫
ꯏꯉꯦꯂꯩꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯗꯥꯀꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯏꯉꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫